Wir basteln jetzt erstmal da drinnen weiter. Dät ich sagen. Und zwar hätt ich ganz gern ein paar Stühle da rum, damit es ein bissel gemütlicher wird. Seid ihr da erinnert? Was hast du denn für ein Table? Ein Holztisch? Stone Table? Obsidian wär schöner. Wobei, mach den doch. Erst einmal. Oder mach ich den doch? Ja, die Qual der Wahl. Ja, pass auf. Der Tisch aus Stein, der Deckel und der hölzerne. Wobei, wenn du mich fragst, ich nemm den doch. Den sieht ein bissel besser. Stell ich den da her? Ja, der Tisch aus Stein. Steht der gut da? So, wenn du da gehst, dann hast du da einen Tisch. Oder möcht ich den da bitten? Aber der geht mit der Maus, gell? Und dreifach schaut ein bissel bescheuert aus. Wenn du so stehst, hab ich schon, oder? Wobei, ich muss ja sagen, ich mein, die Riesenbude ist ja eine Ein-Mann-Behausung. Da brauch ich gar nicht so einen großen Tisch. Holzstuhl. So, da brauch ich jetzt acht Mal, oder? Acht Stühle für mich allee. Muss passen, oder? Und, was sagst denn? Passt, oder? Und auf der Seite, was hast du da zur Verzierung? Hat da nicht ein Bettl gegeben? Ein Regal? Da ist ein Bettl. Picture Frame. Aber er hat aber aus Leder. Der Waffenhalter, warte mal. Wo, ja noch? Ja, mit dem Regal. Ja, die sieht doch, gell? Also finster. Die stellen wir da her. Und dann war ja im Lager drüben ein Kassmesser. Die wirf ich da rein. Dann ist die verrammt. Un do dreff, kannst du do wos dreffschmeißen. Wo schmeiß ich denn dreff? Geht das? Dann is nix ganz so lee. Geht das, du, ja? Geht jo. Lava, geht das? Oder brennt mer die Bude ab? Wird passen, gell? Bei der ein Flascherl. Geht das? Nein. Aha, das geht nit. Der geht schon. Bissel Dynamite geht aa. Und, passt dir das? Passt, oder? Dann noch e bissel in die Richtung. Hab ich meine Bilder. Oh Gott, wie schaut do aus? Schau dir das an. Do is stockfinster. Do drüben toben die Gegner. Ja, Messerlein. Geh doch. Das Klopapier. Könnte man da ins Regal schmeißen. Da sind die Handschuhe. Ins Regal. Hab ich heut schon was gebaut? Nit, gell? Nit viel. Aber wir sausen ja dann runter in die Höhle. Da bissel Eisen suchen. Bei der Kasmesser. Passt, oder? So, da wollt ich jetzt, was wollt ich einschmeißen? Weiß ich nimmer. Die Handschuhe, geht nicht, oder? Dann schmeiß ich da rein. So, wir brauchen jetzt in der Höhle die Bomben. Wo bleibt die Dynamite? Advanced. Geht der dann unten bei der Lava? Der geht zumindest nicht, das haben wir schon rausgefunden. Aber Crystal Shard, ich glaub, das ist Mangelware. Das wird drauf geschissen. Und ich wollte da unten einen Teleporter platzieren. Und Diamanten. Geht gleich mal gut los. Oh Gott. Der Wormwood. Oder Wormwood, wie er heißt. Alter, wir brennen ganz munter, gell? Und hier gehen wir. Hat den letzten Nick. Heit is Hamiddag, gell? Ausgschirmt. Wie immer halt. Do is widder der anner. Deine Goodies. Die möcht ich haben. Und die Diamanten ramm ich ab. Probleme, geh doch. Ne Bombe. Die pfeift eine. Ebenfalls Diamanten, gell? Und es gibt noch mehr Diamanten. Aber eigentlich wollt ich mehr nach unten. Ans Ende der Welt, wo war denn das? Ich glaab, da hinten irgendwo, oder? Hab ich das letzte Mal e bissel runnergegraben. Denk, da unten. Das Ende der Welt. Aber die Frage ist, wie komm ich da runner? Man könnte sich runnerfallen lassen. Und dann mit dem Gleiter zum Boden gleiten. Aber ich glaab, dort bringen se mich um. Weil wir brauchen für den Code. Ja, aber das ist ja nicht. Denn die pflanzt man dann einen Teleporter runner. Wenn die Vergiftung weg ist. Bist du fertig? Nein. Also bei mir, sag ich mal, Risiko. Von nix gibt nix, tät ich sagen. Oh Scheiße, was da los ist. Möcht das wagen. Gleiterwurf, geh. Und da unten geht er genauso. Oh, Freunde. Oida. Der Gockel wird mich umbringen. Und da haben wir überall Lumichi. Und die Vergiftung hab ich nicht, oder? Wenn ich da rum bin. Da ist noch ein Gockel. Probleme. Aber mein Teleporter. Wie setz ich den jetzt? Moment, in der Luft. Und Gockel, was sagt das? Bin ich beleidigt? Ein bisschen, oder? Du, sag mal. Iron Sword. Da brauch ich die. Eisen hab ich. Die Dinger da, gell? Ich glaab, die find ich in der Savanne. Ja gut, heftig. Muss ich freischalten. So krieg ich die annern zwar nicht. Okay, fix, ist weg. Also, bumm. Ich spring jetzt um. Wart emal. Die Supp do bau ich up. Corrupted Water. Wie schaut denn aus? Ein Problem hier, net, oder? Jetzt, wenn ich auf der Erde steh, kein Problem, oder? Mit der Vergiftung. Ja, pass auf, Mann. Teleporter marsch. Und der Code lautet Corrupted Stone. Dann kommen wir wieder genau da her. Okay, Freunde, marsch zurück. Ein kleiner Erfolg war schon, oder? Du, sag mal, kann ich mir jetzt das Ding brauen? Jawohl. Cactus Flower. Dust, Evil Dust, oh Gott. Dafür müssen wir in die Wüste. Hat er da irgendwo eine Wüste gesehen? Vielleicht oben, oder? Oh, du, sag mal. Für die Flüssigkeiten kann man sich ein Lager bauen. Da, wo du dann immer wieder nachproduzieren kannst. Moment, ich hab die schon gesehen. Herum. Da is immer der Pilz da. Fallow. Da hab ich einen Pilz geopfert zum einen anbauen. Aber gewachsen is er net. Ich glaub, da muss ich den Boden jetzt ein bissel aufgraben, oder? Da geht das. Du, sag mal, wie schaut's aus mit einem Lager? Mit einem zweiten. Ein Flüssigkeitenlager. Die Frage is grad, wo baust du das hin? Da neben dem Haus? Oder mehr da hinten? Ja, was is denn das da schön? Eine Kiste. Ein Flüssigkeitenlager. Wobei, da hätt ich Platz, oder? Was sagst du dazu? Wenn du da ein bissel freigrabst, dann geht das. Pixie, du Schlechte. Und der Rotz muss weg. Aber das bauen wir en tiefer, tät ich sagen. Oder baust du das auf die gleiche Ebene? Ich glaub, das machen wir. Mach ich besser. Hey, Rastaman. Jetzt hat er da den Reggae um die Ohren. Und Flüssigkeitenlager da her. Wobei, gelangt der Platz? Oder baue mer des? Was nutzt dann bloß? Ich glaab, do hinten wird's e bissel eng. Holt mer sich do runter? Scheiße, oder? Ja gut, heftig. Ich bau's do hinten. Kriegen mer schon. Wenn's net langt, dann fallt uns schon was ei. Ein Lager für die Flüssigkeiten. Ja, pass auf. Und des baue mer aus Holt, oder? Tät ich sagen. Do hab ich Ziegel. Do is des braune Holz. Do sin mei Diamanten. Die kann ich gleich e bissel eischmelzen. Moment, schmelzen aber doch. Also mal. So viel Diamanten auf Lager. Bei der Fundament nemme mer wieder mal den hier. Und der Wood Wall.